son apport, pas forcément le long des ports, mais son apport à cet édifice pour pas que certains navires n'échouent et coulent au port. À chacun son apport à l'édifice que nous bâtissons ensemble sans véritablement nous en rendre compte, alors qu'il soulève toujours autant de passion. Ne nous attardons pas sur ces silences moqueurs qui ne sont autres que de la méchanceté gratuite, fruit d'un égoïsme chronique. Par quoi on nous jette de peaux de banane sur ce chemin triomphal pour mieux entamer et entraver notre volonté dans sa détermination. Nous devons apprendre à nous donner du temps, à prendre goût à la vie, parce que l'on fait de mieux et a fortiori par ce savoir-faire, par quoi nous triomphons toujours de ces silences moqueurs et clouons là le bec aux mauvaises langues, ces oiseaux de mauvais augure. Sachons faire la part de choses et ne nous compromettons pas dans l'approche, dans l'approximatif du moindre arrangement possible, de peur de perdre là son âme et de ne plus être en mesure de défendre la moindre juste cause. Faisons part de notre apport parce que nous croyons aux bienfaits qu'ils apportent à travers le bien-être des hommes, de ceux qui se soucient toujours des autres, que de laisser libre cours à ceux qui n'apportent que chaos et destruction, en se retranchant souvent et toujours derrière des préceptes et conceptions qu'ils sortent toujours de leur contexte afin d'en tirer le plus grand usufruit. À ceux qui ne voient que le mal partout et incapables de reconnaître la moindre avancée tant qu'elle ne sert pas leurs propres intérêts, à ceux-là, je dis et je leur dis, notre intérêt ici est de faire avancer les choses, de faire de telle sorte que tout un chacun trouve son point d'ancrage afin de mieux s'accomplir, que d'avoir à supporter ce poids du doute qui nous ronge le cœur, cette incertitude qui nous stresse et nous oppresse au point d'avoir perdu le contrôle de notre vie. Liberté, ce bien-être, par quoi excellent des âmes aussi bien nées, ces gardiens du temple dont le partage est une des missions de plus salutaires et ne se fatigue jamais, toujours là à donner le meilleur d'eux-mêmes. Si nous aimons tant le monde, nous ne pouvons que nous satisfaire du bien-être des hommes ici-bas, ce qui, ma foi, est parfois et bien loin de ceux qui nous gouvernent, sans doute dépassés par leur ego trop surdimensionné, qui ne leur laisse plus le temps de percevoir les choses comme telles, qui les rend presque inhumains à se demander si le pouvoir n'est pas le propre d'un vice de forme qui mène à la folie.
À bon entendeur, salut. Un jour, tu t'en iras comme une voix qu'emporte le vent, comme une voix qu'emporte le vent, au-delà des mers. Un jour, tu t'en iras comme une voix qu'emporte le vent, comme une voix qu'emporte le vent, au-delà des mers. Une voix, sans foi, une loi, sans toi